Salah. Apakah dia akan yang disuruh? Apa ada binatang akan manusia sangat berat? Itu 25 tahun di sini. Tantangannya adalah manusia satu yang menjaga alam, merawat alam, sehingga pada hari ini kami semua kelas 7 dari SMP Santa Ursula BSD bisa merasakan udara yang sangat segar, betul? Bisa merasakan alam yang suci dan bersih. Terima kasih juga untuk Bang Denny dan tim Kamolek dan tim yang sudah menemani kami berproses pada hari ini.